Salebar tu salawat dipanjangkan oleh ustaz tadi tu, ha, ndak je picayo tu. Tangango je baru. Kalalok baronggiang je baru. Illallah, illallah, wai, oh, pia, oh. Alah tak? Mati, awak mati. Berarti awak duo sado, dak jantan, dak batino. Ndak ado antaro itu doh. Bencong tu, Ustaz, ndak kategori tu doh. Ketika ayah awak maningga, ndak afdol mangkatik tu leh. Sia nyo, Ustaz? Tuan nan kalua dari paruik bininyo tadi. Iyo, mangkatik sado e. Ketika si mangkatik ko nan mati, sia leh? Ado wakil, Ustaz? Ah, ko ngeles namo e ko. Mancari alasan namo e ko. Lai wakil, Ustaz, wakil satu, wakil duo, wakil tigo. Iyo, wakil satu sakik paruik, wakil duo ka Simpang Ampek, wakil tigo di Kinali, wakil ampek sadang di lauik. Apo alasan awak? Iko katiko maningga ayah manggigia, boy. Ilalah ya, boy. Ha, tang ayah iduik le ya, boy. Ilalah ya, boy. Indak taraso iduik di dunia. Tuhan, matilah mati. Tapi sekurang-kurangnyo kito baco basamo salawat, kalau dapek tolong dibaco. Nan indak dapek mangango jo lah. Lah, dapek tolong dibaco. Nan taranga speaker ko ka talingonyo, tolong dibaco. Jan manuang jo awak. Ai ko teh bekal ka dibao. Ndak onda ka dibao doh. Yang dapek tolong dibaco. Sallallahu ala Muhammad. Baco. Sallallahu. Bacolah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Binga jo sini. Indak jo dibaco, indak picayo. Salebar tu salawat dipanjangkan oleh ustaz tadi tu, ha, indak jo picayo tu. Tangango jo baru. Beko mati, beko malam. Kok matinyo ancak, kok mati tangango bak gitu lo. Eh, galak lo. Dibaco salawat itu lah dijebarkan tadi. Tiap hari, tiap malam dibaco salawat untuk awak, doh untuk urang lain doh. Badendang dengan salawat jo badendang jo ronggiang jo leh. Kalalok baronggiang jo baru. Illallah, illallah, wai, oh, pia, oh. Alah tak? Mati awak mati. Kalau mati dalam keadaan berselawat, kato Nabi, manyambuang ceramah ustaz tadi, masuak ka dalam kubua, wajahnya bak bulan purnama. Kalau caliak wajah kini, entahlah yo. Bulan apo gai wajah kini gai ko? Ha? Bulan apo? Bulan kariang dah. Nyo galak buliah, tapi pikian kecek ko jan galak ciek yo. Ndak lo dilarang, galak lah, galak, galak lah. Tapi jan tababahak lo. Tapi pikian, wajah awak kini ko bantuak sia bantuak ini ko? Lai bantuak manusia atau manusia manusia? Hei! Lai bantuak urang awak kini ko? Kalau dapek mati awak, iyo bantuak urang lo, lai jan bantuak urang-urang. Mati dalam kubur, laksana taman-taman surga, kuburnya bak bulan purnama, mati dalam keadaan berselawat. Nah, itu manambah tadi tu, nah. Lah salasai sado sana di ceramah di senior tadi tu. Sana ndak paralu dulu ceramah sana tadi. Lah barasiah tadi tu. Lah komplit. Ha, ambo manambah-nambah pamanis saketek je ni. Nah, ceramahnyo tausiah kini mah ndak panjang-panjang doh, langkik salasai je nyo. Nah, angkek tangan beko. Jan awak ceramahnyo lalok balakang. Lah pupuah kito mangulon dalil, lah pupuah kito maco hadis, hanyo apo dalil bakaruah tu kiro-kiro? Apo nan ka baco yo bakaruah? Baganti malah mancaramah nu lalok. Ancak den pulang lah. Ha, mau perhatian beko sian ngantuak-ngantuak beko pulang lagi ni. Nah, Itu yang kaduo, salawat, memperbanyak salawat. Walaupun dalam keadaan duka maupun suka, memperbanyak mengingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Mukarram yang kami muliakan, kami hormati, ahli duka, ahli bait. Semoga duka ahli bait juga kami rasakan bersama. Dengan kedatangan kita bersama, meringankan sedikit duka yang telah menimpa saudara kita. Duo nan paralu dicaramahannyo. Kiajoan nan disuruah, tingga nan dilarang, apo lah tu? Manga je panjang-panjang lah. Kiajoan nan disuruah, tingga nan dilarang, balabuih masuak surga itu. Apo lah? Iyo nak, salah kecek muka itu. Indak nak. Aduh, tu dia. Apo lah? Awak duo di dunia. Kalau ndak ka sarugo, kalau ndak ka narako. Ndo lai antaro sugo jo narako tu. Lai pulo antaro sugo narako. Ambo Ustaz, amal ambo sumbayang lai Ustaz, judi lai ko. 50-50. Ai, Ustaz, ambo yang wirid pai, ambo, tapi kalau lapo tu ambo bintang, eh. 50-50. Berarti Ustaz, bisa kami antaro sugo narako. Ambo manulak nyo ka narako. Ndak ado antaro sugo narako doh. Awak gitu juo, padusi jo laki-laki. Kalau nan antaro padusi jo laki-laki ndak diakui umat Nabi doh. Yang maraso kini ko ado di antaro padusi jo laki-laki, ah, pulang kini. Ndak diakui doh. Berarti awak duo sadonyo, ndak jantan, ndak batino. Ndak ado antaro itu doh. Bencong tu Ustaz, ndak kategori tu doh. Nah, nan maraso ko beyang dia lah tu, ndak warna merah tu, bocoran. Ndak pulang malam ko doh. Kenapa kami menyampaikan kaji? Menyampaikan risalah Nabi, panyambuang lidah Nabi, kalau ndak kami sampaikan, kami dihukum. Baa sampaian, bako basasayang ajo maligi tu. Bako basanjuang-sanjuang nan elok disabuik, nan buruak takuik manyabuik, bako kanai usia kito. Kanai sabuik kito. Kanai bawa pulang tanah baliak. Sabuikkan walaupun pahik. Malam kini kito berado di rumah duka. Tigo virus nan labiah babahayo daripado corona. Kekinian, modern. Tapi pembahasan beko tolong dipikian. Jan corona dicaliak. Apo Ustaz, kok corona dibahas? Ndak corona babahas doh. Tigo pakaro yang labiah babahayo, eh. Corona biso-biso dipikian. Tayo oleh corona tu indak? Jota yo awaknyo. Tapi tigo virus labiah babahayo daripado virus corona. Apo tu, Ustaz? Nan partamo, cinta kehidupan, lupa akan kematian. Apo nan partamo? Oi, cinta kehidupan, lupo kematian. Iko labiah babahayo daripado virus corona ko leh. Kalau virus corona, mati wak di rumah sakik ciek nyo. Aneh kan? Baa kok nak sadang mamapeh mati wak? Kalau kanai corona, wak. Baa kok nak sadang manonton orgen mati wak, kanai corona? Kok di rumah sakik mati, eh? Tibo di rumah sakik mati. Corona apo namo tu? Tu fakta tu. Mati urang dek corona ko di rumah sakik. Di rumah bana mati dek corona tu. Mati ado pitih, ya. Nah, pertama tadi, cinta kehidupan, lupa akan kematian. Kematian adalah hal yang pasti. Lah dialami oleh saudara kito, sanak saudara kito, urang gaek kito tadi atau patang. Berada di tempat yang Allah, kita berharap tempatnya raudatan min riyadil jannah. Masuaknyo ka dalam kubua, ndo pai pa ka Simpang Ampek doh, ndak takahnyo pai ka Jakarta doh, indak lo takahnyo pai ka Kuala Lumpur doh. Masuaknyo ka kubua tadi, raudatan min riyadil jannah, seperti masuak ka dalam taman-taman sarugo. Lai amuah kito ka taman sarugo? Lai. Lai namuah? Mati dulu. Ha, lai namuah? Tadi di pondok lai mati, satangah anam mati juo kini TWA tu. Abih nyawa, eh, talupo bangok, eh. Sabanta ko, wah. Pulang dari Simpang Ampek, telepon jo urang, "Pak Dai, ado yang mati di pondok, matilah," nyo. Manga usah nyambo. Pak Dai tu manyasain pas yang baa ko. Elok-elok je lah. Manyasain awak sandiri tu nyo. Iyo, mokasih, mau magiah kata takziah. Iyo, kecek lah elok. Awak sadang latihan di Simpang Ampek. Bakajaan 5.30, salasai jam 6 kurang saiciah. Mandi, pakai baju rancak, ado lo ka Maligi. Talambek tibonyo. Jam 8 lewat saiciah tibo siko. Tahu saiciah dah? Lai tahu saiciah, nak apo, nak tapi lau yo ado. Kita mandang nampak mo. Apo dah saiciah ni? Nah. Cinta, terlalu cinta kehidupan. Pai ka kubua, wak antaan, tigo nan maikuik di kubua. Apo tu? Malihi, harato. A'malihi, amal ibadah. Ahlihi, keluarga, anak, cucu, sumando. Tigo maikuik ka kubua. Setelah kubur ditutup lah batalkinan oleh Mak Katik, tingga ciek leh duo pulang ka tampeknyo. Ma nan tingga tu, Ustaz? Tingga satu, pai duo. Apo nan pai? Malihi, harato. Karanda, tampek karanda, kunci oto, kunci onda, pulang. Ahlihi, keluarga, anak, cucu, kaponakan, sumando, niniak mamak, pulang. Bye bye, tinggallah engkau seorang diri, meratapi nasib yang tidak ada lagi cahaya sebelum selain amal ibadahmu. Pai, anak nan kito cintoi di dunia, ditinggalnyo awak. Istri nan kito dambakan rancak gincunyo di dunia, ditinggalnyo awak. Lai talok istri awak mangawan awak sahari malam? Lai talok kito sabagai anak mangawanannyo sampai malam? Lai nan talok? Ambo ndak talok doh. Pai di langau ko. Kubua ka dikawanan. Tidak ada yang kekal. Dipulang sadonyo. Apo nan tingga? A'malihi, amal ibadah dibawo mati. Mudah mau pantun ko kurang pandai lah mau. Ko kecek ustaz-ustaz, kain basahan dibawo mandi. Setelah mandi dibawo pulang. Amal ibadah dibawo mati. Harato nan banyak dibagi urang, matilah. Nah, tu dibagi urang lah. Onda dia bacakak anak dia. Tanah, alun iduik, iduik je tu mati dah kan. Iduik je awak lai lah bacakak. Apolagi mati, parang ladiang. Iduik baru tu. Mamak punyo, angku punyo, iyo mamak tu mamak bolo. Angkuang tu angku bolo. Manantu awak tuo jambo lah. Dulu makan karak lah dijawek. Ma nan lamak karak pado nasi. Binguang teh nyo makan karak, makan nasi mo. Itu jauah eh. Gara-gara tanah tadi. Tinggal habis, tinggallah amal ibadah. Apo nan amal ibadah tadi? Tigo tadi. Iza mata ibnu Adam, ketika meninggal salah seorang anak Adam, ndo lai panolongnyo leh, melainkan tigo amal ibadah. Apo pertamo? Al-ilmu yantafi'u bih. Ilmu nan bamanfaat, nan panah nyo ajakan ketiko iduik di dunia. Apo tu, Ustaz? Bahasa Indonesia, Ustaz? Indak. Bahasa Inggris, Ustaz? What's your name? Indak. Kali-kali, Ustaz? 4 kali 4, 5 kali 4, 13. Indak. Apo nan nyo bawo? Apo ilmu yang manfaat tadi? Ilmu yang ketika kita ajarkan bernilai pahala dan mendekatkan diri kepada Allah. Dok sado ilmu doh. Oh. Tapi kalau bahasa Indonesia tadi kito ajan, tahunyo mambaco, dibaconyo Al-Quran jo arti-arti, mantap. Oh, pandainyo matematika, dikali-kali ni sado huruf dalam Al-Quran tu, diituang sado, diituang jo kali umua. Ah, pas mati dia. Aduh, itu gini, oh. Dikali-kali ni sado, bara huruf Al-Quran, bara jumlah Al-Quran, dikurangi dengan umur kinin, ah, mati umur kinin. Al-Quran ka diituang. Apo, Ustaz? Lahia anak kito ketek, umua-umua 7, pandai-pandai mambaco, ijan agiahan ka guru. Ko pandai-pandai mambaco, bantan ka guru, Pak Dai. Guru, tolong ajan anak ambo mangaji. Baitu dah, ambo ndak pandai mangaji doh, takalapuak lah. Mangaji ndak pandai awak. Dianjurkan, sangat diafdolkan urang tuo nan partamo kali majan bismillah, ndo guru doh, awak dulu. Nak, kalau makan tu nak baco bismillah, ayah mi alam talak baco bismillah. Ambo lo yang suruah, ambo ko lah dapek malam mati mambaco. Anak baco dareh-dareh supayo tadanga di ayah. Paralu tu. Baco Bismillahirrahmanirrahim. Ah, iko ilmu yang bermanfaat tadi. Bukan ilmu manggari di pasia diaja. Urang pondok punyo, ah. Urang sikul maleh manggari siko. Tahu manggari? Maambiak lauak di sampan urang. Diawai saketek ujuang biduak urang tu. Lauak limo ikua, limo ikua diambiak 77 ikua. Limo ikua disambiak. Dah, limo ikua dah. Ya, ambiaklah. Dikau sakarang gadang, eh. Jan bagarahan itu ndak galak tu doh. Itu fakta tu. Di pondok. Siko ndak ado doh. Malu lah urang siko kan, elok siko. Amin. Ndak badoso tu, Ustaz. Kan lah kito tolong nyo maangkek biduaknyo. Lah kito sorongan biduaknyo tadi. Biaso mah tu nyo. Iyo biaso bagi engkau. Indak biaso bagi malaikat Mungkar Nangkir bisuak doh. Ndak biaso bagi Rakib Atid doh. Limo kecek engkau, limo tu dicatat, eh. Kalau 10 engkau ambiak, limo lagi minus, eh. Apo tanggung jawabkan limo tadi tu? Nyo limo keceknyo urang, talimo lah. Manggang, manyambam, manyambam maksud jugo. Diambiak mo likua. Iko tu nyo, untuangnyo. Nah, tolong diperhatikan itu. Hal-hal seperti itu akan diminta pertanggungjawabannya. Nah, ka kubua tadi tinggal amal ibadah yang pertama menolong adalah ilmu yang bermanfaat. Ajan awak pertamo kali maajan anak kito, cucu kito mambaco bismillah, jan urang lain. Kenapa? Pandainyo baco bismillah, pandainyo Al-Fatihah, salamo iduik baliau. Awak lah maningga, mangalir sampai ka kubua awak. Ustaz, iyo ko mangalir ko. Apo tu bukti mangalir-mangalir? Ah, mati lah dulu, dia maco Fatihah. Kalau nak mangalir, ko WA-an ka ambo. Dia mau aliran sado aia maligi ko. Ado lo pertanyaan urang tak gitu tu. Ustaz, sampai doa urang iduik ka urang mati je. Frekuensinyo beda, horizontal dengan apo, cak tahu lo berdoa. Beda frekuensi, Ustaz, baa lo caro itu. Iyolah, oi, oi, yuang, oi. Iko urang-urang kini ko bahayo, nak cadiak, eh, wah. Ndak sampai kan, Ustaz, urang iduik. Urang iduik Excel, neleponnyo Mentari. Beda frekuensi, Ustaz. Caro bukti e, matilah dulu. Ha, kirim ka ambo WA, nomor ambo mintak ka Ustaz tu, ah. Padai siko lai nomor ambo deh. Belum kirim Fatihah tu. Ha, jangan dilayaskan itu sampai kepada almarhum. Sedangkan aia sajo, kato Nabi, yang diteteskan dari langit kepada pusaro tadi, sampai taraso di tulang sumsum si almarhum. Sampai. Apotah lagi Al-Fatihah yang kito bacokan, dan apotah lagi yang manyampaikan tadi, anak, saudaro, famili yang manyampaikan. Ko ilmu yang bermanfaat, awak nan majan partamo. Nan kaduo, sadaqatun jariyah. Sadakah yang berkelanjutan, continuous, bahaso Inggris, eh. Apo tu, Ustaz? Lai bapitih kito balian gayuang musajik. Iko jankan mambalian gayuang musajik, inyo nan mamacah gayuang tu. Batukuah urang lain deh. Sianu tu, ah. Inyo nan cok ka aia. Kami katiko magrib ka aia. Inyo siang, patang, sore ka aia, situ je ka aia. WC di rumah lain. Nan inyo ka musajik yo. Kacik ka musajik, ka surau panah dah. Urang pondok. Urang Maligi ko ado. Bako barani Ustaz ngecek tu, inyo urang pondok tu itu kejo, eh. Kalau lai urang pondok siko kamari lah. Ado urang pondok ndak? Mati mah kanai wayang, woi. Kampuang ni baburuak deh je. Itu faktanya, aktualnya itu. Pai kacik ka surau tu nyo. Ah, dikunci di kito musajik surau. Oi, surau ayah angko. Dibilang ni kito musajik. Iyo, ndak ado surau ayah ambo ko, tapi ambo manjago kebersihan. Kalian ka aia, kalian, buluih kalian je kalian basuahnyo. Lubang tu nak kalian asuah dah. Bacakak gara-gara buluih tu. Nah. Punyo musajik ko, iyo ndak punyo ambo doh. Kalau nak ambo ndak barasiah doh, boleh seperti itu. Nah, tapi urang pondok ni, ah. Urang Maligi ndak ado tu. Nah, sadaqatun jariyah, agian sanduak, apo lai, gayuang, agian tarompa buak bagai. Ustaz, buliah basadakah tarompa buak? Buliah, asa dipakai urang. Ih, jan jadi untuak main tarompa gado-gadoan. Dianta dek tarompa buruak ka surau untuak main gado-gado, paja keteknyo. Mangaji di surau untuak main gado-gado, apo bahaso siko yo? Apo namo tu yo? Main gado-gado, ha, bagado di tarompa tu, ha. Apo bahaso siko, jaleh tu, bo. Apo, Ustaz? Ndak harus itu je lah. Ndak bamanfaat, Ustaz. Agiah pun bamanfaat. Yang selain benda, Ustaz, agiah pemikiran. Kalau bisa, ceramah bisuak hari raya besar, bisuak. Mau panapik mukonyo, ah. Kito undang lah Ustaz Sabrata, bisuak. Wah, itu, pakiah ceramah. Wah, imam urang pondok. Pengurus dek mandanga urang pondok. Urang pondok lo ka pandai ceramah. Pondok tingga. Ayah urang pondok. Iyo, ayah tuan tu urang pondok, ambo urang pondok lo, manyanduk samo jo ayah tuan lo. Agiah pamikiran. Ko takai ko lah, ko takajuik jo. Ado ustaz siko hebat-hebat. Ah, diundang je Pak Jorong. Mu itu pikiran bo. Mungkin saketek lo lah. Harus seperti itu. Bersedekah jariah. Bukan harus benda. Jasa pun boleh. Oh, kito barasiahan. Ndo harus garin juo mambarasiahan surau doh. Pai kito ka surau. Ah, ambiak sapu tu saketek dibarasiahan. Ko sapu dipatah-patah neh. Urang pondok. Sajadah kito barasiahan, jan dipaludahan sajadah. Ko maleh urang ka surau dipaludahan ni sajadah tadi. Urang pondok. Mati urang pondok, woi. Ambo raso lai urang pondok siko gitu. Nah, ambo karam sajo. Contohnyo buluih, ndak ko dibuluih ni mungkin ko. Nah, duo, sedekah jariah. Nan katigo adolah auladus soleh, anak yang soleh dan solehah. Apo kategori anak yang soleh, Ustaz? Apo harus pandai ceramah? Indak. Apo harus manjadi dai kampuangnyo? Indak. Apo harus pandainyo hafal 30 juz Quran? Indak. Nan soleh, soleh itu adolah mangakok karajo katiko maningga ayahnyo. Inyo nan mangakok terkategori kapado anak yang soleh dan solehah. Ijan agian sado ka mangkatik. Iko tek, ambo penuh etik, wah. Polah doa nak yang, wah. Ambo ngamin ini, ambo. Alah, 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 alah. Bagian ka mangkatik sado. Basuah mangkatik sado. Mamotong kain mangkatik. Mamandian mangkatik, mangubuan pai ka kubua mangkatik, maimami mangkatik, awak manga awak mati lah leh. Mangango lah. Diagiah ni sado ka parok mangkatik sado tu. Lalu kami, mangapa ni tu Ustaz tago mangkatik? Kaju itu. Iyo bana tu tuan-tuan oi. Iyo mangkatik nan mancabiak kapan, iyo mangkatik jadi imam, iyo mangkatik tukang doa. Ketika ayah awak maningga, ndak afdol mangkatik tu leh. Sia nyo, Ustaz? Tuan nan kalua dari paruik bininyo tadi. Awak urang. Ustaz, kami ndak pandai doh, Ustaz. Kami urang Makkah, Ustaz. Fasih, Ustaz. Tu makonyo tahu kito ka matinyo, ah, itu jadi ka dikajuan. Putus amal kito, putus ibadah kito dengan urang gaek. Itu mako beda frekuensi awak. Ndak ikuik serta doh. Ustaz lain, Ustaz, tapi mamandian ciek meh, Ustaz. Kami angkek, kami mandian, kami barasihan. Tapi manyumbayang neh, kami meh sumbayang, Ustaz. Mangumotong, Ustaz, kami ndak tahu doa doh. Jalan mangkatik, iyo mangkatik sado eh. Ketika si mangkatik ko nan mati, sia leh. Ado wakil Ustaz, ah, ko ngeles namo yo. Mancari alasan namo yo. Lai wakil Ustaz, wakil satu, wakil duo, wakil tigo. Iyo, wakil satu sakik paruik, wakil duo ka Simpang Ampek, wakil tigo di Kinali, wakil ampek sadang di lauik. Apo alasan awak? Dai, sadang rapek di kantua wali nagari. Batelpon ni Ustaz, kalau mau rapek wah. Mangkatik no lai, ah, kiro-kiro sia leh. Oi, sia leh. Jan banyak alasan jo leh. Ni mamak ke situ je ko. Ni mamak Ustaz. Ha, ko tando yo. Mambuek alasan taruih ni, dapek je dia alasan tu deh. Awak leh. Oh, angku kito mati awak nan mawai, nenek kito mati awak nan mawai, jan agian ka urang. Apo alasan Ustaz? Seandainyo ado beko aib, ado cacat almarhum do almarhumah, nampak di urang lain satahun, 2 tahun masih disimpan, bisuak basenggol onda jo urang nan tukang mambarasiahan tadin. Apo kecek e? Oi, Yuang, ndak tau ang doh. Apo pulo? Ayah ang tu yo gambuang pauik e. Kiro-kiro baa parasaan awak kiro-kiro? Ambo mancuci panggua ayah ang tu. Baa kiro-kiro parasaan awak? Oi! Padiah! Lai tau padiah nyo? Lai tau padiah sini ni. Agiah tahu yo dak? Wah, agiah yo ko nyo, ah. Banyak yo ko leh, lima manga ko leh. Nyo tigo virus, kan ciek virus baru, ah. Ko lagi tigo virus, mungkin pulang yo leh, manandak tu, sakik ati ustaz ko. Ciek virus baru tu. Bajadi! Bolah pe. Basenggol atau salah pakai tarompa jo makatik. Nyo dulu makatik, kini ko mamak biaso. Pakai tarompa awak. Eh, Yuang ndak tau ang di den tu, Yuang. Apo tu? Tarompa ambo larian. Kecek si anak ko tadin. Ambo teh mancuki ayah ang tu. Ambo mambarasiahan ayah ang maningga patang. Kini ko manggalengkang, tau ndak ang? Sempang sawah ayah tu ambo barasiahan e. Kiro-kiro baa parasaan awak? Manangih. Padiah. Kenapa? Anak ndak pandai. Takuik maawai tangan ayah tu. Raso tangan urang lain, raso inyo teh manyalamaik awak dari angek. Inyo teh manyalamaik kito dari langau nyamuak. Manapuak langau, apo namo tu? Tapi meh lah, paham meh lah. Tungau-tungau malah lai lo. Iko katiko maningga, ayah manggigia, boy. Ilallah, ya, boy. Ha, tangan ayah iduik lo, ya, boy. Ilallah, ya, boy. Indak taraso iduik dunia. Tuhan, matilah mati. Maratok-ratok di suduik umah. Ndak talok tagak lai tasuduik, oh. Ndak tangajo dek ambo doh, ya. Mati ayah kini, ya. Oi, sia ka mambali bareh di umah lai, ya. Itu dari pikia ni, makan dari pikia ni. Matilah. Urang pondok ni, ya. Urang lain mangako ayah awak, awak iduik sehat jo leh. Ustaz, den ndak pandai ni, Ustaz. Tu kan guno, afala ta'qilun, afala tatafakkarun, afala tubsirun. Baso awak, apokoh kalian ndak punyo utak? Tu baso pondok ni, yo. Baso siko nak, apakah kalian tidak punya pikiran? Alah teh. Lunak lo ti baso siko. Itu Tuhan ngajar dosa sabarata tu, afala ta'qilun, apakah kalian tidak punya otak? Ndo baraja kalian katiko iduik? Ndo. Baa ko ndak sikolah katiko iduik? Ndo. Baa ko namuah kalian mandanga pangajian? Ndo. Kami sibuk. Banyak karajo kami. Ndo lo ka pangajian kami panganaan. Main bola kini sarang asik kini, wah. Nonton lah, leh. Bilo jam bara main ni, yo? Apo ni, Jerman kini? Oh, macik Jerman. Lah kalah. Ambo den ndak mangikuti, ndak tahu lo, bro. Nah. Sibuk kami, Ustaz. Bilo maso kami baraja ka padai bagai, ka ustaz bagai, apo doa mangguntiang, apo doa mangabek, apo doa mangangkek. Yang penting angkek, Ustaz. Lapeh ka kubua salasai. Lah mati boh tu kito. Ko kecek ko, pondok itu kecek tu. Lah mati, oi, boh yo leh. Mati, eh. Atu pondok ni, urang siko elok-elok, sudah mati sudah nyo. Anu bacakak. Pai tu ka surau manyumbayangan, fakta ko, fakta sampai ko. Pai ka surau lai 60 urang pai ka surau, mahantan. Tibo di surau, apo namo teras namo, apo namo ko? Apo namo ko? Teras. Duduak tu di teras tu. Iko tadi tu iduik nak yang. Eh. Patang mangopi tu mati jan. Teh sumbayang lah, ang. Iyo, weh lah. Sumbayang lah. Ambo lah surang dulu tu video dah leh. Wang sumbayang lah, apo? Mahota. Mahota di lua mancarito antah apo-apo carito di suduik tu yo. Agak sawit siro ini. Antah ini lo, ini kata tu 2018 ini lo. Naik turun, main Jokowi diturun, nampak ya. Diota ni Jokowi, urang sadang mati, wah. Urang ka sumbayang, wah. Nan diota ni Jokowi. Bah, beledang silo ini. Ledang ya, nanti. Samo batang deh. Sama antah kira itu tiang kas bampek, mota tantang lauak. Urang mati, wah. Urang ka sumbayang, wah. Mota di lua, di lua. Nan padiah kok laki-laki, yolah tanang-tanang mota. Nan indua-indua. Baju KTB, tau KTB? Katiak nampak. Daster lah tigo ari ndak basasah. Baun katumba baun eh. Oh, pondok dia. Duduak mati kiro ya. Pai tu ka surau tu mahota. Ente ya. Tu ko. Ko ti kecek urang tu nak mati sabalum mati. Mandi sabalum mandi. Nyo mandi dulu dah awak. Baa teh awak kiro ya. Antahlah piak. Teh, lah elok lah laki u, malawan laki u yo. U laki u lawan juo. Tu mati tu ha, laki urang tu ha. Ya lah mati urang lah, laki ambo dia. Laki ambo mati, alhamdulillah. Laki mati, alhamdulillah, gitu. Laki urang dia lah ni. Pakai daster, ndak bajilbab. Indak bajilbab. Lain jilbabnyo, tapi jilbab sarikatul mauik. Iko no jilbab koroniang. Iko apo? Apo namo iko, eh? Takuluak, ayo, maso dulu yo, takuluak. Takuluak. Bang, kok takuluak namo, eh? Ndak tahu, bang, takuluak namo apo? Pai tu ka kubua, pai ka surau. Ha, ndo lo pakai jilbab katiak masam lo tu. Labiah ambo kuniang lo. Bantuak urang pulang Jakarta bantuak eh. Sini baru pulang dari palak jaguang tu. Perhatikan itu. Itu aktualnya itu, itu fakta di lapangan tu. Labiah banyak nan mahota di lua daripado nan masuak dalam sian nan dalam stad. Mangkatik duo urang, mamak tigo urang, pak dai surang, palo jorong, dek sagan dek urang. Dek sagan dek urang nak masuak ko balo, eh, ko pak jorong siko. Ko contohnyo. Jadi, iyo teh kecek pulo. Contohnyo. Urang pondok lo tu, yo. La ilallah. Mangkatik tu takbir kampek tu manggigi, yo. Allahu Akbar, wai, oi. Lah, Tuhan, wai, oi. Sampai urang di balakang, yo, Tuhan. Santiang bana urang maningga, wah, ha. Datuak Simalakamo, datuak, wah, ha. Mati sampai urang, yo. Lu pangana ka kemai leh. Pangana ka nampek balakang tadi. Bayu nah hebat dari dunia ko. Datuak, panjang lah datuak ko. Jan sampai datuak leh. Ndak lo tahu mano datuak siko. Mati ampek urang mangubua ni, manyumbayang ni. Kiro-kiro siapa yang salah? Ndak urang nan mati nan salah doh. Ndak lo mangkatik doh. Sia salah? Afala ta'qilun. Ndo lai kito punyo utak. Ko dilawan lo, oi. Ontok lalu. Ndo lai kito punyo kapalo pulo. Salami ko gitu, hako adil sadonyo ko. Ikuik manyalanggarakan janazah sumbayang, pai lo ka kubua. Oh, tacilapak masuak surga awak. Ha, balubuih masuak surga tu. Kalau sabanyak, amin. Surang lah tu, surang dalam surga tu nyo. Salabiah tangan anggota iyo ka surga tu indak, Ustaz. Ha. Basamo-samo kito ka surau, basamo-samo kito ka kubua. Di kubua baitu juo. Nan padiah tadin. Jan sabuik urang, jan terkenal urang. Di pondok maningga tadin. Pas tibo di kubua, duduak nyo di kapalo kubua. Eh, kapalo kubua. Nan alah apo namo e, Wak? Basimin. Basimin, duduak e di situ. Apo kecek mamak kampuang situ, "Ustaz, apo hukum e duduak di kubua?" Mak maninggi sia, maninggi sia, mak tu caliak nang tu aja. Nampak di urang ditanyo hukum, gak katiko santai ditanyo hukum ka awak dah. Katiko lah nampak kesalahan ditanyo ka awak. "Ustaz, apo hukum, Ustaz? Tolonglah ceramah." Loh, kini ka diceramah, Ustaz, urang mati. Urang sadang bagabuang, urang sadang baduka, kito ceramah urang. Apo hukum, Ustaz? Baco hukum e lah. Sia-sia nan duduak di kubua. Hadis muttafaqun alaih. Sahalai daun yang jatuh dari pokoknya, dari pohonnya, sampai malayang-layang ka ateh kubua, samo laksana petir raso si almarhum barado di dalam kubua. Laksana Petir. Kiro-kiro panggua awak situ bara kali petir gak ero? Hei! Bara kali petir gak ero? Dok banyak lai leh. Apo dah petir lah, keledek. Iko dibarasiahnyo kubua. Asuah iko duduaknyo barasiahnyo. Tuan pondok nyo. Urang siko ndak ado tu doh. Apo hukum Ustaz? Haram. Ndak buliah kito duduak di ateh pusaro doh. Itu ndak tampek duduak doh. Itu supayo tando untuak yang hiduiknyo. Ndak untuak tampek duduak untuak kalian tu doh. Lai patang duduak di kubua? Indak, urang pondok yo. Ih, jan cubo-cubo, di ma Ustaz manyongkong jo sampiang kubua tu? Ndak buliah duduak doh, sadangkan daun sajo malayang. Yusuf Kordawi mangatokan labiah parah lo leh. Siapa-siapa yang duduk di atas pekuburan, samo duduak di ateh kompor. Lai panah duduak di ateh kompor? Angek kompor. Angek kompor. Kompor mati yo dah angek doh. Kompor iduik masih mo. Ha, duduak dulu di kompor nan iduik, baru pindah ka kubua. Ah, itu tu raso eh. Sudah ko duduak je lah. Lai tarang ah? Hei. Secara langsung ko. Labiah rancak kito duduak di ateh kompor daripado duduak di ateh perkuburan. Nah, lai mangarati tu? Lai mangarati bahaso Minang sadonyo nak? Nah, itu auladus soleh, awak yang mangakonyo. Raso paralu ado dai kito, ado ustaz kito, baraja kito takziul mayat, bab tentang penyelenggaraan jenazah, baa caro mamandikan. Apokoh langsuang dibuih aia tu? Indak, batanai dulu, baso awak batanai aia tu ka tangan. Ndo langsuang disiraman ka itu jo doh. Sabun baitu jo, ambiak sabun Lifebuoy tu ka badannyo, ndak, salah. Ambiak busanyo, baru diawai badan si mayik. Ado pelajarannyo sadonyo. Ndo pandai awak surang nyo tu doh. Alah pandai tu, Ustaz. Mangkati tu mati, sok kami ganti. Iyo, kalau lah baraja, kalau baraja kini ko. Mamotong, Ustaz, potong ajo lah, yang penting tapotong. Ado doanyo mancabiak kain tu, tu mangkonyo istilah cabiak kain. Ado doanyo. Baraja kito diadakan sebuah forum pembelajaran tentang takziul mayat. Manyirami mayik ado doanyo, mangkek mayik ado doa, bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Iko tukang angkek. Lah, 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 angkek lah. Eh, lah. Nah. Ah, mabung lagi lah. Tapi angkek aja, ah. Bau tadi, alun tadi di ma lah angkek katek. Tu tasenjang. Surang di bawah, surang di ateh. Baetika. Kalau bajalan kito kapalo atau kaki? Kaki. Hei. Malangkah kito kaki atau kapalo? Ado adab dalam situ. Ado etika di situ. Ndak suko ati ayah awak jo doh. Oh. Kasa dah tu. Ndak, ndak. Tu di pondok yang paling lunak eh tu. Ustaz ko ayah awak dipanggia. Iyo, tu lah paling lunak eh. Sanang ati di sabagitu. Kalau urang mudiak dicaramah tak iko, apo lu Ustaz ayah awak kalua nyo tu. Usuah urang tu. Dulu bisa dibawa ka mudiak itu tu. Nah, auladu soleh, anak yang soleh dan solehah yang ikut serta menyelenggarakan jenazah, ikut campur tangannyo di situ.